بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мел кхайкхинчул тӀаьхьа хьоьжуш долу дин зикр, дехна салаваташ. Дала, Дала, шира, шира, дагор, хьагор. ЛадоьгӀучу ладогӀор, диканчу диканчу кхойла. Веза-сийлахь хилла волчу Деле ваьшна мел яц. Делан дуьхьа, Делан элча Мухьаммад пайхамар. Дала къайле туьйхира хьажа. Делан элчана, устаза, Делан вай къаьстина Делан хиъна дӀависина Хьасина, Делан Мухьаммадана, Аятна, Ризванна, Рахьманна. Иштта хир берийса Ӏаш долуш, вай устаз волуш кхин эхартан, эхарт олуна, Делан дуьхьа царна бина кхуьй. Я Рабби, веза Дела, тхан гӀалат дегнаш тӀе хьан кхетамаш схьабаккхий, хьоьгара деза доккха совгӀат тайсира дӀакхачийта. Хьайн кхетам хьалха дӀабаьхкина царах Дела тидахкийта. Амин. Мухьаммад! Амин. Амин. Фатихьа. سبحان ربك رب العزة. Расул! اللهم صل على محمد. اللهم بارك على محمد. محمد. Ша ва ша ма ша, ша нана. Шинна шен ваша хиларна, хӀокху шега кхаьчначу бале даккхо дало дакъа, шен муридашна чолла хьуна алсам дикаш. Шен ваша ма вусар, шен ма вур язу. Оцу Делан некъ тӀе вай хӀиттучу хенахь, шен дегӀалла совдаьлла далу дегӀ, шена ма новкъа хир ду хьуна, хьо дӀаяийта йиш йолуш дац хьуна вай. Хьатта шен йиш Шайн дайшца, наношца чу бирзина, дуучу пхьори харшичу, дедулашка хьаьжина, тхан дада Хьажи мича махка велити бохуш. Ва тхан ваша Мусар, мича махка сецити хьо бохуш. Ши-шина кегий дедулаш, шена лоьхуш вона хьийза велчи. Хьада хьажийча махка ваьлча бохуш, тхан ваша Мовса мича ваха техьа бохуш. Жаха къаьстина ахари санна, шена шишина кегий доьзалш, белхаш карзахбевлла Ӏийзабелча, ша ма ялхаза ялур яц-кх шена. Цу вай Деле цхьа кӀентий собар деха, Хьаьжи шен ваша. Дала барша вайла шуьша. Шайн доьзале самукъадохуш, нехан дай, шайн доьзалца самукъаделлачу берзанчу хенахь, царна гӀийла бара хьегош, царех гӀийла хьегош, Мовсаран доьзалш Мовсаре кхайкха, Дала пайхамарах эхь бехквеш.